Merhaba arkadaşlar, ben Elazığ Doğa Koleji 15 sınıf öğrencisi BÜŞRA USLU. Bugün size renklerle alakalı bir deney yapacağız. Lazım olan malzemelerimiz farklı renklerde gıda boyaları, yağ ve 1 litre su. Şimdi ilk başta yapmamız gereken şey tam ağzına kadar dolu olan suyun içerisine yağ damlatacağız. Bardaklarımıza da yarım yarım su koyduk ve bu bardakların içerisine farklı renklerde gıda boyaları damlatacağız. Koş! Diğer bardağımızın içine de farklı bir renk kullanacağız. Ben renkleri mavi ve kırmızı olarak kullanmak istedim. Tabii bu renkler sizin tercihinize göre değişebilir. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Bu renkleri bayağı karıştırmamız lazım iyice suya bulaşması için. Şimdi şırıngamızı alıyoruz. Tabii bunu kullanmamız biraz tehlikeli, o yüzden dikkatli davranmamız lazım. Şırıngadan mavi renkteki boyayı alıp yağ olan suyumuzun içine damlatacağız. Bir de kırmızı boyamızı damlatacağız. İki ayrı şırınga kullanırsanız daha iyi sonuç verebilir deneyimiz. Yavaş yavaş damlatmamız lazım boyalarımızı. İyice birbirine karışmaması için. Şimdi bunu çok hafif karıştırmamız lazım. Eğer çok karıştırırsak ve iyice hızlı karıştırırsak renkler birbirine çok bulaşacaktır ve deneyimiz sonuç göstermeyecektir. Biraz daha mavi alalım. Yok, kırmızı alalım. Bunlar karışmıyor yalnız. Şırıngamızı yıkayalım bir.